Governu no FFTL hamutuk ho FIFA deside mantein fatin Tasitolu hodi konstrui estádiu foun. Federasaun Futeból Timor-Leste no Asosiasaun Federasaun Internasionál Futeból ka FIFA hamutuk ho governu liuhusi Sekretaria Estadu Terras no Propriedade deside mantein fatin Tasitolu hodi konstrui estádiu ho padraun internasionál iha Timor-Leste. Sekretáriu Jerál Federasaun Futeból Timor-Leste hatete, fatin Tasitolu hodi konstrui estádiu ho padraun internasionál iha Timor-Leste ne'e, FFTL nafatin tau iha prioridade, maibé daudaun ne'e sei foku hela ba oinsá finaliza lai Estádiu Munisipál Dili. Estádiu Tasitolu hanesan ohin ita-boot sira rona, reprezentantes FIFA nian hato'o katak horisehik mós ami halo diskusaun ho Sekretáriu Estadu Terras Propriedade kona-ba Estádiu Tasitolu. Maibé ita labele hein Estádiu Tasitolu, tanba ne'e ita avansa uluk tiha Estádiu Munisipál de Dili, para depois ida-ne'e hotu mak ita hakat ba iha ne'ebá. Maibé Federasaun Futeból Timor-Leste mós la'ós tuur nonook de'it, durante ne'e ami halo esforsu maka'as, i ekipa sira diresaun infraestrutura FFTL nian, hamutuk ho parte téknika Sekretáriu Estadu Terras e Propriedade, agora daudaun halo reuniaun hamutuk hela, i tempu badak ami mós sei bá halo levantamentu dadus ba iha rai ne'ebá. Ita-nia populasaun sira ne'ebé mak hetan afetadu ba ida-ne'e, ita sei halo diskusaun ho sira para atu buka solusaun ba ida-ne'ebá. Ne'ebé nafatin fó prioridade ba Tasitolu, maibé i depois de Estádiu Munisipál de Dili ita konklui tiha. I atu informa mós katak seidauk iha mudansa atu muda. Ne'ebé nafatin federasaun nafatin mantein pozisaun ne'e iha ne'ebá, i governu liuhusi Sekretáriu Estadu Terras e Propriedade mós. Xefe Servisu Finansas FIFA, Christophe Suppiger, hateten sira halo ona sorumutu ho Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade hodi buka solusaun ba estádiu internasionál ne'ebé atu konstrui iha Tasitolu ne'e, maibé daudaun ne'e sei buka meius hodi finaliza lai Estádiu Munisipál Dili. So we have had yesterday a meeting with the ministry to discuss this project as well. At the moment, our focus is on this stadium as a first step to finish, to construct. And then we are starting the new FIFA forward cycle, which is 4.0. So there will be another pot of development funds available, and potentially this stadium, the other stadium, will be an idea that we have to further discuss and then to see if we can support this project as well. Fó-hanoin fali katak antes ne'e governu simu proposta ida husi Federasaun Futeból Timor-Leste, no proposta ne'e hetan aprovasaun iha enkontru Konsellu Ministru iha loron 5 fulan Juñu tinan 2025, atu harii estádiu futeból foun ho padraun internasionál iha altár Tasitolu nia oin. Maibé desizaun ne'e hamosu reasaun husi igreja, komunidade, sosiedade sivíl no timoroan sira, tanba konsidera bele halakon sentidu husi Tasitolu ne'ebé nu'udar fatin istóriku. Jacinto Marques, GMN.